Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hala'o abertura hodi asegura seguransa ba atividade kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, Komandu Formasaun Pesoál, instrutór husi formasaun sira, Unidade Espesiál Polísia, fornese ona formasaun iha munisípiu hotu, no unidade sira iha manutensaun orden públiku nian. Tanba ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e husu ba membru hotu atu servisu profisionál no proporsionál, tuir lei no regulamentu ne'ebé iha, mantein dixiplina no imparsialidade iha festa demokrasia ida-ne'e. Husu ba ita hotu atua ho profisionál no proporsionál, tuir lei no regulamentu sira haruka. Mantein dixiplina no imparsialidade iha festa demokrasia ida-ne'e. Husu ba komandante sira atu ezerse komandu ne'ebé di'ak no kontrola ba membru PNTL sira no envolve ho komunidade liuhusi dalan ne'ebé kooperativu no pasífiku hodi asegura manutensaun seguransa no protesaun ba iha. Komisáriu Henrique da Costa mós husu ba komandante sira atu ezerse komandu ho di'ak no kontrola membru Polísia Nasionál Timor-Leste sira envolve ho komunidade sira liuhusi dalan kooperativu, pasífiku, hodi asegura manutensaun seguransa no protesaun ba iha públiku, husu mós atu iha komunikasaun ne'ebé di'ak sai xave ba susesu iha servisu Polísia Nasionál Timor-Leste nian iha terrenu. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.